Nengah jalai ulu Buduk lah. Jalai ulu Buduk neh. Pia pia. Ha, jalai ulu Buduk lalu masuk kia. So harap hari tu nyangkut kitai lah. Sa so taya sapa ke taya HT. Oh, aku mai ke member. Oh, oh, member kue. Taya HT sebelah. Siapa HT? Satu, dua, HT. HT. Dua, kau. Tiga, tengah. So jalai nya nadai apa lah banyak segi selalu jalai kenderaan orang selalu ulang alik orang kampung lah. Ada apa apa gila lah. Nol lipan be. Nanti jema kita nanti tunggu lagi ba sungai paya din. Nanti target kita sebedau pukul 4 lah nanti titik kita. Lalu start diri kemah lah. Sehari tu ah, semua semua program begini pula start pagi. Ah, pia pia. Pukul 8 pagi. Ah, okey 8 pagi. So media hari tim kami Ayin. Media hari tim kita ya. So ila video ila nanti kita akan berkomai-komai dia barang media dengan media ampun atur lah. Ya. So nadai lagi. So lead dia tu luan depan. Nombor 2 kami lagi, nombor 2, 3, 4 belakang super luan lagi. Super juga boleh lebar belakang. Kalau masa lubah, ada lubah. Si problem daripada itu. Ada lain Kita rubah jauh dari belakang. So nadai lagi. So dua play off kita. Boleh off ah. Ha, ni bendera sekarang. Ini dah dari ni. Dia dua iki bendera tadi bendera Sarawak. Okey. So dah kita agak susunan dulu lah. Susunan dulu. Kalau dia terima Kali jalan air memang di situ. Kita agak susunan dulu. Okay. Bah, kita rolling. Rolling. Nanti, nanti Au, kami jalan di kita nanti ni. Ai dekat ke? Pan ke? Eh, boleh. Okey, boleh. Ada ni. Oh, kan jadi orang black off tu kena Jadi PAP gagak berketul. kena buku. Udah jadi orang black off tu. Nak boleh tengah empat wheel tu. Tu kena two wheel tu. Hah? Jadi mah PAP gagak berketul aja. Nah, sih kebakar udah berlakuan eh. Oh, Ulang-ulang tu tiga kali. Ishan. Ya, biasa ya, biasa. Yo. Okey, bola jalan. Dah buku. Sa bujang tadi meh. Aku lain ambil. Oh. Apa yang apa? Guys, ah, Ni, sudah kena kita sudah dah. Ni kajian kenala. SR lah. Sultan bahkan keberu. Rumah panau anak ganal. Dengan kemali. Pakan kian datai ke Stulak lalu nemu ke Serikai. Nyadi tu jalai tu ke rumah Teberu nyadi rumah Panau suba rumah Suin nyadi jalai tu ulih terus ngagai Ulu Skrang kin ngagai rumah Rentap tauka rumah Lidong suba. Nyadi kami sebuat bisi 12 buah kerita au nyadi tu jalai tanah udah tu lagi nyadi pegila lusa baru kami mansut kediri. Nya aja terima kasih. Ruchuk empa dia nyayum tu. Alau tu ucuk empa dia nyayum tu. Benung ba simpang ngulu teberuk tu. Au mayuh bala ucuk aki tu. Camping Charity Sungai Payak Ulu Skrang Rumah Rentap Anak Lidong. Oh, ini kembara oh. Jangan main oh, kembara. Tunggal ku tu. Nemu si Ramadan tadi. Telepon ke rumah. Oh, bisi tu rumah madah. Nguan dia lagi dia dia ba simpang tu. Kini mana? Ha? Madah kita. Ngambat apa? Aku telefon ke dia nak uli anyu limpas kian kami tadi. Tak dia uli. Apa apa? Jangan dia baru ada abang keremak dia. Nguan kurang nuan. Oh. Orang. Ramai dulu rek pulai. Oh. Nuan Pai, dua kereta tunggal. Ini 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 ni. Tok sebidak ngomong bang tadi. Oh. Tambah dia. Cuan jam kita dah lari. Teh lada. Si kopi tu, cuma tu kira. Oh. No, walau tahu no. Sungai Payak. Rumah Rentap Anak Lidung. Bagus kerang. Ya. Ingat malam bosan pai Ah, wei. Rumah Rumah banyak ya, tapi. Rumah panjai iya mah tu. Sida ke dimang tu rumah. Dini. Eh. Nya nanga mutu. Tu tu rumah ni ingat tu rumah tu. Rumah lama tu. iya enda ubat anak mit enda nemu pemedis ko. Enda perut ka. Au aku deka ngubat bayak ko aku. Tang upah. Mesai upah ko. Ti duit sepuluh sen ti jelumat siti ko aku. Tan puchau ko jelumat nadai duit sepuluh sen nadai minta geran duit sia. Laki gaji 30 bai ngaji tiga. 30 nadai duit sepuluh sen. Parai-parai ko aku. Udah nya kena ngiga din bulih jelumat. Minit piat din. Lalu puchau ko. Agi masak ko. Lalu medu munyi enda mit. Nya aku ni. Puchau puchau nama kena ne. Teresa kena aku. Enda ma nya ka tinggal kempal ka puchau gesa. Udah nya. Pulai kin ke ati aku. Tunggal ko enggai ku. Nadai ku dindik ku meno bini belakang. Peda ke juak ko ku. Sapa sapa meh ke gegak ke ku bini malik enda nya gadi tu ku iya. Tak bini lalu nyau kejang ku nuan. Datai menantu mai sardin ikan te bisin. Udah buntat. Upah. Oh. Jadi ikan. Datai iya mai capek ke lunsin ke capek yang baru ngirup baru mabuk pada nya. Nya kami nya baru kami nyamai put tunggah bini nya kena ipar. Nya nama nya duit nama pursin nadai ka nyumai nya. Jauh aku manduk kopi.